Witajcie, witajcie kochani moje, z kawuszką zaraz będziemy pić, taka duszowna rozmowa u nas będzie. No obiadek u mnie jest, kochani moi, barszczyk ugotowałam, mięsko w nim, taki fajny, no nie bardzo czerwony, bo malutki buraczek jeden miała, kochani. Tutaj trzeba będzie kotkom wynieść. No dzisiaj jakoś tak mi poszło, że ja sobie od kopietka podgrzeję. Z barszczykiem sobie pojem, ale później, kochani, prawie bliżej do kolacji. Bliżej do kolacji, kochani. Mięsko jest do barszczyku. Dziękuję za uwagę, kochani moje. Milutko wam dnia. No tak, tam kciuszki sosną i suszenia tutaj u mnie sochnie. A to już jakaś owocóweczka jedna. Ja nie lubię tego. One się pozamnożył, ale mnie to pilu będzie. Niech sochną ziemniaczki moje. Wszystko czyściutko. Milutkiego dnia wam, papa, caluskie.